Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia, tai au maduia New Zealand, au auli matangofie le malo tele o Amerika manisi tafale lalolangi o mafuta mai le mamalo Samoa. Le tai au manino, le tai au totoa, le tai au matangofie o le aso lua yulai, aso mua le ne yu luafe lua lima. Whaftai tele i le atua i lau pule wha aso ifua. Wala wha imai le leile nei tai au fau. Whawhetai fo i le soifua tulu i le mamalo le atunu ai mei se le malosi. Ma whai ona wha atino ai whai wa matiu te masani ai le mamalo Samoa i aso taitasi. Nganga wha alo e wha whailoa i maleifua mai o au na le atua i so se whatatapu ai. Mei se le maota Samoa ne au na le atua le. Reverend Esau Asora Viena le anama le whalitua i a upulasi. Sunga i le toe ino le kalesi ala mo sato i fuata ina Reverend Tele Tausanga Pino no. Pasta visita felava i a mosa mawai tama soali i. Pasta faatili matulino si a moa ma le whalitua. Pasta sanga le tula epa ma le whalitua i a whai upu. Reverend awatama tawhai ono ma le whalitua i a Katenari. Sisunga le epikopo i a Sianava te vita kioa Sianava ma le whalitua i a Jacinta. Pasta ainu muli anga abi isawa inaya masaipeti. Matua malolo manu malo ya muli anga tele soti mapota fo. Good morning muli anga tele. Pasta yako polama maainga. Pasta tole afo faraniko. Pasta moana tulolo kapiteni poloka ivao mapitala. Pa iyo ainga matama le uso nga pule matumua itu au maalata wa ainga litai maleva au fonoti. Sua male vai fanua fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua male lau niu na saelua. Le afifi o whaatu i to fale ula lau na mtasi maupu ya te oele motisa. Talofa lava. E whaafeilua i fo i le maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo i le neitai au fau i la na fionga le tuia ana tui male alifano vale to aso halau vi le lua malo masiofo.
Me se le fionga le taitaisili, le Grand Chief o Papua New Guinea, sunga le apostolo, fo mai o le tula fono, fo mai o le polkiki, ai o le fo mai o le tamau ainga, taitai o le vaenga wha au whai pui puia i ata wa tangata Samoa, lau susunga tu le epa awe lua fatia lofa lupe soli ai lolo fianga no male mana na ioti ai ono dokta sa ilele malia le ngaoi, male fale tua ia Chilen. Professor le tō whamanino ai o le fo mai o le tamau ainga, fionga le komiti tō maua le kalesia me totisi le sisunga le whailaunga whaamaoni o le tala lelei, whaia o ngā sinia o le University of Samoa, Professor Dr. Afualo Luanga Lau, whaamoe tau loa manu wutsa le tui tolowa a malifalitua ia Rosemary, le whaasalauta o le ainga sātu mafono ma le maleifua mai le nei tai au fau, fionga le sao ia leota suotele, le ngafo ia fui maono manu seni tūwhele malifalitua ia sua Vivian Pifem tūwhele, le superhero tato por kalame maleifua mai le nei tai au fau, e la na fionga le li faipule whaorioli o le tū malo whale ata tolu, le ala le pule matafeo tupuola fe pule a tu au pepe le ala manua le ala le au loto rimoni a iafi malfalitua ia Sharon. Professor le soifua malolo ina Dr. le usa to le fua tupa isa mau tau ke nā seri malfalitua. Malo le tau tua tunuu. Malo le soifua manuia ila wafionga lilo mai ava fotua manu malfalitua ia baby freten male no fua alo malo lava le ngā lulu e whaatai lango malo si mai tato pokalame. Vui Nicola Wofo malfalitua ia moli malino foalo i sini au se talia. Susunga ia Felicia Fiuseni o tautolo malfalitua ia Maria malino foalo. Le fionga ia le malu. Malfalitua ia fafangu le ala misa malino foalo mai melepone. Sunga le tupa ia le vaililingi mau moa nanu ma Marina malino foalo. Good morning ma lol soifua maduia le neitai au fo. Fa manuia le atua i fai mama diute. Ia me se fo opisi nisi o lo tautua ina isi o tātou tofi wha pelepele. Ia me se lene ia tonu o lo tātou o ngā lulu e ai wha manuia le atua i pisi nisi. Ai hale maleifua mai o le au sina se o tātou watunu ina ita māma tina mātua good morning. Ia me se o tupu mai o pā angal maota sa moa vi inga o le atua tu le epa whai ai malifalitua ia maunga mū. Se umanu matamua whaali a male tausi ia sinta lofi po le patu o maviena. Na nai faumuina o le ana le tupufia malfalitua ia moa nanu. Ta lofa tele sia se kola si tika to'o au lele matapula se umalo fareti funga. Aso vale faalava au tio inu ese Paula Banks. Pepe si itia epa le sina le avai Maria Akiau tuala Maria Blake Lock. Ngalua fisau fo i vila wano faai ufa amau moana ekeloma. Fo keti sia moa evo ayo faiva Rosalia mu popomila fei leu. Tele sia sane le afoa. Ngafo pula salua tele moas ma le tausi ia Susana, good morning. Lau vili aro na fai ngafa ma le faletua le susunga ia to alima le ifi pope tuala tama le langi. Ma Julia, pupu ifatu e lia tau ili ma Filipina. Te o sane le tunai ma to o matangalu vao leota. Manusina se te whano tole e forma matai ati osa wha atonu ni umata. Se wa muli tui poloa ma to o a mataio. Fasavanu ma wha alongo felila, ma so e lolo ane misa ma oli. Faumuina le alali au wa amalita. Papoli i Paulo Ioane ma akenese. Le ifi Ioane tu umatavanga upu atua tavanga masunema. Moi malo tanielu tito madua timu falitangoa i Forani Swan ma feao taito. Mati malanga o ma good morning. Sua pentito le musu ngā uta Brown Matina. Lolo matawama pauli ului mga fosfulu. Pali itele moangu tuti apuna olo tango malifalitua. Fatia lofa povi ma se iuli fale ula fatia lofa. Tuala tau umale lua ale si o muripola. Silia la e o kene male lovi Burtis. Good morning Silia la e. Mata utia sa ngala apelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa se tema makoleti. Sione haitang. Good morning Sione. Tawe etia taafu asu a maroini. Amitua na ifia ai le toa tulifau ma kika vaya onge. RJS Stevie Upati. Good morning Stevie. Le lomi nga ma lol soifua maua le nei tai au fau. Vai tomi file moni malfaletua King Solomona. Ngalu malemana tau whaiula me King ile au pepe fala na ipupu panipasa whaapoi ma whaafu. Good morning whaafu. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa i ole vai lilingi whasalafa tapua i kuka e me se fo il faltua ia Moana. Good morning Moana. Mau salafa ona sa itu whaanatu eti maulalo braces langi ayang.
Selina aling nahir, salakor kita tuala, Maria Sione Tusa, Onsi Faalongolele, Veronica Asamiuk, Petonia Salele, Muripola Mose, ma Maria Ulai, Fono Imana Langa Ia Pelesauma, Le Sisunga Ia Lapa Kolisi Leota Maletausi. Faaumo Male, Faaumo Tali Elive, mas fo il no foalo, good morning Faaumo, Lucy Pautalo se walunga mamali umai, Le Sisunga Le faletua ia ia ne tamotunu utawa fesili amitua na imalisi. Good morning to Paula Perenise anau malfaltua. Le vave Monica Paula Smith afa Malao Brown. Vaya ma Janet Langshoe. Le susunga ia taula papa a matafai a Vito Yosefo Masusana. Misala au masituila pi wiba good morning. Robert Peterson, Dwayne Soalo Tia. Faumuina po wesitangi lima matania. Niu marekaume valo ia pasu imulivai malitausi. Le fau wa tu nga seata ma le faletua ia Lisa Sole Maleben, Joseph Meafua Matina ta te o fatia lofa, o nasa vaina lepa Kay Jelsen Kuka ma le faletua mainu woti, fau muina se fosione ma Alabama, Mika Molipola ma Filomena. Good morning nga eolo Tony Taleni ma le faletua, tau malai ma le faletua ia Papa Sama, good morning Papa, ma lo lava le ngadu due le po ana po. Le fionga ia le awana ma le faletua ia Lina Tiuli, le faletua ia le ata tavale awelua good morning le ata. Vui va awele se ma le faletua ia Vaiauma. Na mula ulu ma le fionga ia tawa le toa pele pesite tamasone. Au mua pita le aututu manu le ua tali awa pole loto vautu ua. Olo manu usini ma le faletua good morning olo manu. Sala po elifasa sopi mawhai unga po asa mangolua maruta. E mai se fo ele fionga ia fonoti. Vito malfaltua ia so good morning. Ia e meise sia mato e Kalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. I lau susunga sua filigari mauli uli tawai good morning sua. Liuliunga tale tau whai le taulangi Robeti Stewart tole forma Elisabeta onofia na umamana ia male fionga ia sula Daisy male no foalo. Tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki malifalitua ia peka baka tonga tuki. Malo le soifua maua le nei tai au fau. Ia e meise le talainga ia sa mau le atinga ngai ono soli tamali i timani sa mau mai best. Malo le soifua manuia le nei tai au fau. Ia wha manuia le atua. Tiute mawhaivo le nei tai au sa mau. Ia wha manuia fo i le atua pisinisi o lo tautua inaisi o tatau tofi o Samoa. Levi inga leo le atua tātou te whelosipi wha atasi ai le nei tai au matango fi o le aso mua i ulai.
Luas fun mare fami no te ua te ai nei le tu la e fitu isini au se talia le vi inga o le atua sa tapena ina le ka le sia me totisi mai tanu nga manono ia e amatai fo i le tatou mafaufau nga fa le nganga i le nei tai au sai fo i male amatai ina o tatou pokalame talua i fo i lea ua malanga atu i sa moa le tatou fai malu tai au pe ona masani ai la fionga le tapau fa sina ia tole foa ia o te fia lava e wha au lea vaenga o le tātou pokalame ina ia mauai se vi inga o le atua i mea tātou te whaia i lalo nei fonga ele. Ia o le asui fo i tātou maalu tai hao nei tai hao i tātou ta o wha o ngā sā fo i nei tai hao fau i le ngaluenga laiva. Ia o le a maua mai ai se tātou mau whaalea nganga mo nei tai au o le tala ia saulo tatou tal noa fo ia saulo ia pe mana ia fo ia maua mai ia fo i se soasoani mo nei aso ia mo se ai fo i o le atua mo nei aso o le tala la i le mapu ngata ma i pe o saulo i le wha matau ma le fia fasioti le au so o le ali walu atu o le mapu ngata mai o le tangata wana le maua se a foi. Se tangata foi le ita, tangata o kusala wa ova ko maleika. Matua faatupu teleina lona lefia fia isi tangata matau atulanga fa pena e faatupu teleina. Ia walu atula o ia ko kele yo le au mapu ngata ma ile ia nei. Ia e meise lava le mapungata mai mai fua ia ka ika ia. O le walu atu o ia ile. Halu ngai la ia ka malu ngai o saulo ia. Ile faitaulanga sili. Ia wafa atonga atu ia te ia. E au mai se fatangana ia po se tusi fo ene le te sai ia mai ai nisi o le au lotu le au lotu fo ile Jerusalem le wafa ata apepeina. Pe ana toi mau atu nisi ia o tautala pe tautau le suafa o le li. O tane a toa fo i mawhawhini. Sila fia la Samoa. Toa tele na o tangata o neila lang. E le malo lo sa ili mea leanga. Ina ia wha leanga ina i se isi tangata o lo o ita iai. Wha popo iai kalpipelo, matalpelo. Ia walu fia neila sauro. Wa ia te ia le pule asi e sai mai ei tangata ia. Tangata nei o le li. Ia o le tala masani. Wa fia so fo i whaalongo malu le atunu. Tautalangi ia fo i au na le atua i so se fata tapua ia me se fo i o le au. Fola i le tala lele. Ina wala talata atu la saulo i tamseko. Ai whaafua se i loa o na taia i le ala i le pupula o le ali. Ia mawapa ui lalo i le ele. Whaalongo atu si ufonga o le ali u whapea mai saulo. Se hale mea wa e haa. Wa e sa wama ia tea. Whai mai saulo. Oai ea oe. Ia. Fisili ngā fitala i mai le ali. Oa o Yesu wa e sa wama ia. O le mea whai ngā tātele ia te oe o na haa i tui. O le upu le haa i tui Samoa. O se upu e whaamatala i le ti ngā. O le finangalo pa ia o le atua i le sawa ina i saulo o tangata pa ia o Jerusalema. Whape nā fo i tātou. A whai e se tangata se mea i leanga ia te oe. E te sila fia ua matua o na leanga. E o i tonga le ti ngā o se mea. Ua matua e fia maua al tangata lea se i matua i tau i masui. Ai oisi. Ia ki ngā le ti ngā. Ia ai fifi le mua lātou. Ma folo ma le to tonu o lātou ti ngā. Ia.
talu le tinga o le ai tu ia matu watu le mo i le atua ia tinga o le mea la na tupu wa faali nei le atua ia Anania i le faalinga e halu i le awala o lo nai ngosa sa ili le tangata i le suaf i le falo yuta o lo nai ngoa o Saulo o le taso e faae e ona au i ona lunga ia toe va ai o ia tie le faalinga te le lava faalinga whaamatala lava e Saulo a ele atua ia Anania le tangata lea e halu e whaamalolo te iwa se isi Saulo e whaamalolo e Anania na ona lama lava o Anania i le Saulo lea e finangalo le atua iai a tau whaafofonga la i le whai tio Anania i le atua ka whasea Anania i le atua whai mai Anania leli ie ua o whaalongo i tala e tele i lea tangata. I mea leanga i tele na ia whaia. Na whaia i le na tangata i o tangata pa ia o Jerusalem. A o lea wa e whai mai o te alu e wha malolo. Ia, o hanga na afo ia Anania ia. Wala ki ale le wha apea mai o le atua ia Anania i pe i o tala o wha masinonga lo ia na o lo whanga soro nei. O le ia seng, tal na awa le whaia ni whaamatalanga vo ia e na ona whaalongo ia, nga ai le iwa ai ia. O le vai ngā le na o tātou le tele o aso, o le whaitio. Ia ai lava e pei fo i o le whaitio pongi sālea wa alala ngai fo i tau mawhai. I tau mawhai ngā le i te apipi e whaasafua le manuia mo tangata lau tele o Samoa. Fai mai le tali a Yesu ia Anania. Alu ia oe, o le ipu lava ia ua o filifilie e mo moli lo ungoa inu ese. O le mea fo e lai le ai Anania, Samoa. E le loto leanga Anania, e le palapalalo na loto. A waana o se kerisiano Samoa o kafefe, ke i le atua i le sasao atu o le launga umi ma le launga tele, o le ale le atua. Ka i lewa tele na o tautua i ate oe. A o lewa e filifilia, Saulo ai le filifili. Ia malea mea. Whaasea ai le atua. Te sila fia Samoa. To a tele wala aulia. Ai to i titi e filifilia. Ia manuia lo wasa Samoa.
Pai mai ni pese, ana iai se ta ele ngai pei o le hala I petes. Po ua le iai tino ua le ato atoa. Le fale ainga manongi le e ato atoa ai le malosi o lo tino. Le supo tofo le ave iai tamato ka pisi mau kengi. Soko lau pele ka loti aniani saina aniani la poa. E mawai le polotini vitamini ma le minerale. E ato ai fo I lo soifua malolo ina I te le toi mawalava I sengase. Ai salani e le kofe manongi e pe o le oli. A fio atu I pe tesa I te tali tonu mai. O lo ngānu lue ai tamaita I kuka lelei lima lelei mare au lelei toi la lelei. Le fio nga I le tinasa avea mawhai pure. Le fio nga ia ngātoro ai. Le faletua ia te lea. Sola male malo fo. Ia le tamaita I atu I shusta. Matafeo Avalisa. Juliet Une. Ia me se fo I le tamaita I au lelei ia tai male Elisa. Whaatau sau ainga. Ia wale lango I le tātou HRPP. Ia kulanga umai I le whaingo se okari ngei e whainga kā ke le whakingonga o ngā ruenga e ave solo ai ia o le whakaerenga ia o le whainga ave karisanga I le whafo I mai langa ritia ia laere koe o me ale se ritia se okari ngei ia mo I lava le whamongianga le maua ngei kemi ngei se laukala ia ngare ka ngā laisa ia pusa apa ia uma au ke whawhakai kele fo ia mo le lako sosoangi. E la ngonga fo ia le vai o le mawhawhahu mo loko. Vai a koe e whai o le CEO ia. O i mai ia. Ale ngaka I lea a mga o ia se o kani whai siang whiau le ka ua ia. Ia whapenga whai. E whai asing whainga. Ia rea ngaka I lea ia. O le kausailinga hoi ia o le se mea ai I longa kausinga mau. Me mga o moelong malosi. Ia, o le sami ia. O le mea hoi ia kake mo o sami. E se wape gao. O kausese o karigi. O le isi vaenga o le supa, po le Special Underprivileged Population Assistance al HRPP. O lo iai le disability benefit, po le benefiti mo ilato e iaia afianga tu maur fuanga. O le asiti ai le tupe maua, ma le se lau tala e le tau se lau tala e le masina, patasi ai ma le lua se lau tala e le masina, o le tausi mai. O la ngonga la ka fia le ke leo le sosoangi le la maua nge ma se wakari ma. Ke leo le whaasoa ma, sila fo ingai kangakai e iai la ko whaangau ma. Ke longa le afia uma pe awa ai lea fo I wha moe pe o ngai. Oi, no suila ke paloka. Sir Master Kamalo, hey young chef! Hey, Dutchman, Pina! Lela wa mawa I o rua. O le wingal foi ka wal HRPP e tau talangan wingal. Chef, look around. Our Walla traffic lights, Friendship Park, Central Bank, Palo le Malo, Palo le Fuimu, Official Leo. Aku le wala papale kumai. Wai no aku le wafu. Ia. A ongal maringi, fale famasingo, fale parmenga, legislative, malai fatu, tate, ma tati fungalei, fale mai, NUS. Fale ka alo ko ngai mako. Ea, koe waku. Fale va lele, wafu muri fangua, sa le longa, sau, so o wala kai, polu masavai. Swinga le kua wala, wakofu, a inga ka vale. O so o a koi, so ka inga TV, le tio, kerifongi, inka ngeki, so o le kise, fa so polia, vai. Yeah, keep going. Le ai so, le wo malama. O ngā ruenga o mga le HRPP, e tau tala ngā ruenga. Ai le orkelo kau kala le singa winga. Awa me le singa ngai ka. Ia malama lo palota, e tau tala ngā ruenga.
Tason ma le 8 minute ona tale o le itula e 8 isini au se talia ia nga e kaukala nga luenga e le kelo kaukala e le nga luenga e whawhiloa e le mato autostusi lungo apio fōlinga lea ua mai le fionga ia tui whaasina Birkin Taubau Hiro. Good morning tui whaasina ia e me se fo i le tausala ia Endra Lee ma Lord soifua manuia Endra Lee ani ma Lord soifua manuia ani ia whapea fo i tawai paka. Good morning le susunga le epikopo ia Sianava te vita kio a Sianava mafuta mai Wellington e New Zealand. Good morning manuia le ne yaso i lau susunga le epikopo Alisa Tapule Alisa Taupule. Good morning ma Lord soifua manuia El Mulfusi Sanele ma Lord soifua maua le ne itai au fo pea fo Jessica John. Good morning Lucia Ioane Loka ma Lord soifua manuia e vile Solomona soifua manuia fionga ia matai a tiosa whaatonu ni umata ma Lord soifua maua whapea fo i Kolopa Coast ma Lord lava soifua manuia mafuta mai Whangarei Northland in New Zealand. Good morning ia mesele fionga le faltua ia Sina Lei Burton ia pole autostusi le mafutanga HRPP i Kalaistete ia o lea mafuta mai Kalaistete ma Lord soifua manuia vi ia lea tua Sina Lei pea fo i Sinkfred and Colette Chanki. Good morning le fitalainga ia ngafo pula salua telemos ma Lord soifua manuia ngaduengo le ne ia so ngafo le autopue reupena moa mafuta mai i tufulele ma Lord soifua maua Filomena Mulipola ma Lord soifua manuia Filomena ia pe wataunu wa i Koinselani whainga malanga ia manuia lava le ne ia so e penesa tala whaoti ma Lord lava le soifua manuia e mafuta mai e penesa talpa auti i faleasi u. Good morning Sonia Tuilangi ma Lord soifua manuia mau salafa. Good morning le malu a peru Ioane ma Lord soifua manuia ia maisele talenga ia ngafo se fulu e mafuta mai i Samoa ia manuia conferenisi lau fionga fretua ngafo ia mesfo ile fionga ili komiti tu mau ia tiotala ia me se fo ile to usunga fono le fionga isea ia male mawalunga le to usunga fono president le auso male mawalunga le usunga fono mamalu mai sini au setalia ta ese etuale. Good morning ia me se fo ile fionga ia sula Helen Tongatuki ma Lord soifua manuia mafuta mai palisi Samoa. TK Mulipola. Good morning Siosina Matauli Maletino ma Lord lava soifua maua le nei tai au fau Elena Acosta. Good morning ma Lord soifua maua to a mataio Edward Fassi Pani Patea Cintis Leia Six Towers Leiato ama se manaya ma Lord lava soifua manuia le nei tai au fau Loma Leifi mafuta mai America Merita Teo ma Lord soifua manuia timu awa atito. Good morning Sam Faumuina ma Lord lava soifua manuia i mafuta mai la Sam Faumuina i Levin ma Lord soifua manuia i Levin i New Zealand. Le lo minga. Good morning lo minga manuia lava lo taiao Bonifacio Leoti mata Malatai ma Lord lava soifua maua le nei taiao fo mata o tistusi le lungo apio fōlinga ia o le avanoa le fo ile e momoli atua i fo ia lo faanga mo e la o e o lo mafati a pea ngase o le tino tau mi ai le fala efu ma le apple pulsi o to fanga i so se maota so se lawa mai se te tonu maota ngase o lo tausi ai le telo le soifua ngase o le mamalo so tatou watunu ia e me se fo ile nai tamati na uso tuangane e me se lava i nai whanau pele le soifua matua o le mamado le atunu ua ova atu ma le fitu se fulu tausanga le soifua i nai tamamati na matua tawia ina ianga le leile atua ia te otou maua lo tau fia i wilava ina soifua pea ia aia soifua ma le tinga lango maluina fo i tauta otonga tinga i le nei tai ao e o lo tau mia pea i le fala efu ma le apple pulsia o taufanga ia au anga lelei ma au whaaola o le tātou walii. Levi inga leo le atua o tāpena ina le tātou insinia ia Michael e momoli atua i o mātou alo whaanga le nei tūla o le tai au. Good morning Papa Sama.
Toi iwa minute o Natale o le itu la e valu i sini au se talia. Ia manuia te le ne yaso ia te o tau tama matina mātua. Ia e mi se foi o e o lo fia ngai pea manga se ngase o le tino. Whaafeiloa ia tu foi le anganga whaaloalo mo i lātou o e ua. Ta whawhau asi mai foi, malanga asi mai i le nei foi tu o le atunu. Ia nei foi a pito i sini nei au se talia, ia wha malo lava ia te o tau le malanga manuia, me se lava le afionga ia tangaloa pa le so o momuta le mana, ia manai o naalo, malanga mai ka la estete i New Zealand, ia e asi mai fo i nei tu i Australia, ia wha manuia le atua i le tau wasia singa, ma le tau mātou whainga malolonga mai fo i nei atunu, ia o sini lava ni nei e tau, tua i umba lava i ai mea se o le lalolangi. Wa lava mea se ia whapea ia makua i se ai singi. Le ai la wale ko yengi mea se. Ia manuia whainga malanga mai nei atu nuu lau fionga tangaloa pale so o momuta le mana i o walo whamia fo i le tua i le ai. Whiangai mai fo i malifisusu ia i o tau ia tasi mea. Ia o le akali ia o malulu o kala istete malulu le malulu. Malulu ai mātou i nei fo i tai au fau, ia fo i na timu mai, ia avi ia le tua, whatau no manuia mai fo i whainga malanga le rei tai au. Ia, ua malanga atu fo i ia le tātou le fionga i le tapa au whaasina i Samoa, ia toi fo i o ua male atali ia Michael, ia lea mo tamu whaita tu pokalame nei tai au. O lea ua uma o na lafo o mātou wha momoli a o tau i lea soa na nafi. Tusa male iva. Ia na iva. Tusa male iva ia tātou paso na o walu momoli atu a ngai atu i Melipone, a ngai i Queenslandi, ia whape na fo i ma Western Australia. Ko i kasi ala le paso le toi wa ave ia lau wha muli. Ia o se uso le ia langi a yang i Melipone langi. Ia a whaafonga mai uso, ia awe kele malie. O oela, ia o wa sioki tātou oka, wa tau a tele o tau, o le mea lala wa tupu tātou oka. Pei wa mua mai lātou fo i ele i oka mai ani o lātou la e ia. Ia me se mātou ia no fo i nei sini. A whiwhio mai nei tātou ofisa. Pei la o i nā lea wa watu ai, ia ele a whaina lea ia tātou. Ia le toi whatalia le statou oka, ia o lea na whapea e piki le asolulu, ia le whapea mai ia le sainga, ia e piki le asfreile, ia no winga la, ia po le asto na i fo i la, o le a toi a fio mai ia i fo i tātou i nei, ia ma wha uma atu ai te le oka ia ai o whalitua ia oli, ia le ai o lea lava o tu e sea lo la ia putalu po nei fo i aso, ia o te e a fio atu ai la ua fio nga mamadu e a matu rau la o no o vili atu le te whaalata mai se mea kak whekau ia i piki rau la a lava no tu e sea lava rau la ia wha malulu atu ai fo i nei tai au tai fo ia i la tau ia pei fo i o le susunga fo ia tau malai ia masio no whalitua ia papa sama ia o leo nao mai piki ia lātou ofu ia na mai Samoa, lea na o wanu maau le tupe Samoa i le whatau mai ai tau la ia. Ia lea la wa piki, ia lea fo i la wa toi oka mai fo i ia lātou tōninga, lātou mitiafu tātou tōninga lea. Mo lea tuai whaafitai tele lava, papa sama i lo fionga whaitua, ia mo le lango mahalosi mai pea i tātou pokalame ia e ala i tātou mitiafu. Whaafitai ai fo i le. Ia lea fo iwa fio atu le fio ngal tapa au whaasina ia maavatu isi vaenga o tātou mitiafu ia na amai Samoa. Ia lea wa tauli atu ia ao. Lea tau te sila mai pia koe kasi lua kōlu whaarima. Toi lima lava tātou ofu ia toi mai Samoa. Ia o lea ele i pikia ia vai o tau. Au tau te whapena i ofu o tātou Samoa. Ia o paua o le ia ua maua i Samoa. Ia ole mea e tau ngōwhia le mitiafu.
Ia a o le mea lai whaapipi i ai ia mea ia oka o le kaunga ka ia o le tala atu nā ia mo tau ia sa lafo mai ia tongi mai tau oka ia whaatantari loa le taimi e o la sa o watu lafo atu i le express ia vave aina o atu ia te o tau ia na fo ipipi ia tua ia ma le tau na lafo atu ai ia ke le lo king pusa o ke le fo i kau ala i kiki lo king pusa ia la titi tau pe ia la tau mawalalo lava o le sifunu ma le valu ta la ia ona fa popo le ma le tau o tingi pusa nai a watu ai ia na tango ala ia o ia fa popo pe fia la utope le walu watu ai i o mtiaf ia oka ia isi o kekele ma ia la tau tupe na mai fa tau ai la tau mitiafu ma la tau pulo ia ma watu ai ia la tau oka mo le tuai la fa taitele ia te oto ia a fai la tau te fua i fo wa fai se ke le o lo se le na mai ma le mea na la fo tuai ia o le ala o kango lima ia fa ka ia le la fo paso ia fai fo e ku fo la wa ia kanga fai fo isa o ke pap ia po sa o sa vaingu ia tulaga faapena ia o Mary Tateole o kamaia na mitiafu ia pe uma wo ule to tani tonu wina lau fionga faltua Mary Tateo i tatou ele ole mauta sa moavi ingo le atua ele tawana wina ni tangata ele ko akele kangaka e o ese aku fo isi ai o mai fo isi wa fo ilanga ol polkalame o letio ele se mafutanga o le kio e pule al tangata ai fia whaalongolongo a oi ia ainu ma tole a foa ia whaapena fo ina whaalongolongo mai a whai fo ikele fia iai ia ngungu ai wale aru kaukala walanga kaukala ai a o whaamaonia ni au whaamatalanga ia ke wawa ai a le meo ke whai el kangaka ioi ele lei fo i mea whai ngā ruenga a ainu nge i kofo mai a sisi fai mai ar kaimia sa o ngase ai ar kaimia ngei o makwai ko ele lei vai o kenge ia awalange wa foi la mo me o vai o mea a kaure kuli le nguki ya magifo ia o le tala atu na ya tato wa pi o mai ka fa se e mai le mo ta sa mo vi ingo le tu fai le ka ko mea nga o fa alo la vale o ke fa alia ko i lunga i ele i o fo kaimia fa ia fo i ka ko uma ko fu male loko wange i fiki puke mai se skanga kai dia i sal merga ai ka ko o mamalo mo fai lelei ka ko me o ka ko maku ku fo i ka kele ko ela iki ia o tala tuna ma fa mo kele ko fia kali ai ngaskanga kai kala pepelo i lunga por kala mer mau sa movi ingole atua ia o le na o fa longo i sa mo o ta fia le i fo i le na te faia le to lau le o ta male ele ia po o sikuka e po ai ele ngoa le fa pe le ke le lo pe fa muina pe a o kangaka o fia o mai lunga ke o kangaka ke le lo ala ia e ke o ka se fo ile tangata sa o va ai lo na fa ale anga ina wa sa o va ai lo na fa ale anga ina wa ule ile por kalame mo mua ia a nei fa ale anga uma ele ai ma se me ai fa maunia o tanga loa lea wa au ia poloka o te le fia mana au tangata e tinga ai fualo o fina ngalo o lea lana o tilo lo ia ile i ana o tanga lo o te o mai taimini i tele o to i loa lava ni ana ia ke le loa poang yang fa makalanga skele o fai pea ila o fionga au ke le popole au ia o ke le masangi ngai pua a ngai o la ke i wa fai sanga fai fuka i kaia pela ole ala ka mea fai ia ngai ka ngaka ole ala va ta te tauta ta ita ia e fa amala malama me pepelo ia e tupu mai se tata watu no le fai nga malo o sala lau kasinge e ole ala te fa alongolongo ola waloka i sa mo wata taula ka lo fai se utina ia maunga mu ia olo upisi lava ia ai awete popole mu e nga o tātou ia le inei o ke laha kulava e wakulu ala e malto ina pe a mawale a manoa ai whaafitai lava ia te o tau tina ta mātua lango mai tātou pokalame e ala iso se mea e o lea lava i tā lātou te mawhaia ia
o tau ia o lea ua pensiona o tau. Teimi nei le au pensiona ia na o fia lava. Oli i lana ia tupe o maua mai malo uma taimi sa tau ngā lulue ai. Al teimi nei o teimi o le vi ia o le atua ona o le soifua tulu i e ala le soifua matua o lo o tau fia ngai le aso ma le aso e whaaftaitele tina ia o lea ua o lea ua lewa o nao o mai a te au lau whaamtalanga ia ai le ai mas taimi fo i lea e te alatu ai ia pe alatu ai fo i ana ia e ona sai mai pea mau le tātou lava lea nofo lava i nei sini. Ia o le tala atu lalina i le tamaloa le na. O lea la whaapea mai le tala na loka i lea soa nafi. Lea soa nafi lea na mōlia. Wa mafua la na mōlia. Wa o te ilo tangata nei. O lea wala tau o whaapea o lea wa alu ia awhio atu le whionga te pau whaasina i ato le fua. Koe fo i mai. Ia awhio akula ua whionga. Koe fo i mai. Lea la ua o ka ngaka ia whaapea se i mako ua la pe kukusa mako uma. Ai wa ai oto. E se. E kau kia lea kukusa. Lea ngā maa ua. E mate o i lunga o le tū la fono. Ma tū la fono le whai el ma whasalaunga. Ma te le whaaleanga ina se tangata. Ia le whaakaikaira le upu le whaaleanga whapea. Ia o pai mala whai nga o ia le ama pai mala whai nga aia kupe le ama le a. Ai le ainde au whaamaumaunga. O le mea na a whai e te whai le mea na le tangata. Ia o na pu e loa le tangata o lau whaamatalanga. Ai awala le te whai e luma i o fōringa. A i fia whai ala mai alu fo i e whai ni whaapakanga ka aikele mga o tau oi. Ia na elu le whai lau fake. Lau fake page po o kele o le au fake lele. Ia vai e fake lava i lalonge i ma whai mea leanga. A o le sila whanga le atua e ati. E pei la o le tatou malu tae au nei tae au. I le mapu ngā tā mai o le atua i mea leanga i e whaito o le li i le o sauno. Le mea siri whaftai le atua. E na te le i wha umatia i na ainga kuu i eisingo ngā oa onga. Pei fo i o le tele o mea leanga tangata i e whai le whionga le taita i sili i atu i la epa. Tau wā aila i ai i whaatusa la i le tala le ana whai a saulo. Ma le whina ngā lo ti ngā o le atua. Ma le whapena ma lava le ti ngā le le afionga i le afo le halo le mali e toa i atu i la epa e le se tangata lai whaapea atu ia oe a mea oe a maa peila oa le api o ke kawi a kua tala tangata ia na umalea o le afionga le taitai siri whapena fo e le afionga le tapa whaasina i atu le fo o ni tangata e o ono i te tono latau tinga o ia tinga o le tau ave le tua tinga nei Whaafua se ianga pele makaolea. Ese fōringa o lea. Ese a. E ngai whainga tāle me o lea aitui, man. Whainga tāle a aitui. Ia o le nāla. Mea umala ia whai e le tamaloa lea. Tasi lea tangata oka. A whaamatala mai nei e tangata ia whaaleanga ina o lea fionga i lea fionga taitai sili. Whangua, ki nganga whai mai sa mo le engi whangua. Ala, lava e alu, lava malama. Whaaleanga taitai sili, o lea leanga. Whaaleanga taitai pāle mia. O lea leanga, ma lea. Wa o hai i le tamali inga, taitai pāle mia. O ame i ai whaaleanga. Wa o foi i le I te tama i tai pale mia malona ia fo ia tupuanga wa ame whaaleanga ele o sea oka ai awa le fai mai luma o la kou fōlinga lea la wa e anua ku ngei Samoa ma isi kangaka ese ele kasi la se tangata lea wa la tau ame la tau tangi i o i le leo ame la tau tangi leo ina ia ta ofi lea li ilea se i whai su e ngau mea uma nei wana walato o le tele i o a foi. O ana video foi e na whai mai lunga. Wano fo matoi ave e se uma lava. I le pei la tātou.
Le ai se tātou vido lei lunga, le anga o mori mauna, o mea ia ma te tau tala iai. O le fai me isi tangata, ma ua ia ma, ai le ai. O mea moni ma le wha mao ni, o lai te tupu i Samoa, lea la ma te toi tau tala iai. O le tele lao ana vido wa tu i lalo. A o le mau umai i tato mau ta Samoa vi ingo le tua. Tango le ia tato insinia ia Michael. Sefe uma ia mea leanga nei tangata. Ia, tasira na, mea lana lawa. Wa o ia i le ula le. Ia, ai, oro tatou la, ia, o le tala atu na. Tala la nana au mai Samoa. Le po ana po le aso ana nafi. Ia na tuai la ia i o i le wha leo. Ia, se i o atu lana i tangata ia o mai e tali i ti ngao tangata nei. Tali ti ngao tangata nei. Sa lato whaaleanga ina ai ia nei tangata ia. I lunga o penga ta whaila. Ia, o le whaamatala atu na i le tatou tustala lea i Samoa. Lea wa watu nei Samoa. O lae e alalanga ia tangata nei. Po le hale mea wale e whai ai se mea ia maua. Tau lia fo ile na o walu mua le maliwa se o tuangane. Alalanga atu fo ilea. Le ngaka inga alalanga. Ia ai wo i fo ile pue mai le ata le fionga ile. Tapa le fionga ile halo le mali e toa le taitai sili ia malanda ta avale. Ma wha mai ai o lau te nofo o lau te lafi mai ai tua le. Na o vaai ai le mele. Whakua o vaai ai e le... o le porka lame le a le tautai ai. Lea na au mai ai la le ata lea na o kilo iai pei uma o kalakuanga ngafi ienga o kilo iai. Ma ua salo wa lewa na ta au fiesta gata fo il. Whakua o kilo ai la iai. A pe sole, ka lo fai, ka ingo. A o le mea la sili ai. Wa a veha la tau pepelo. Ma mea wa koe li liu o mai al mātou ia a inga le sa fast. Wa HRPP. Lea la wa tali tonu i mea ia wa whamai mako ai. Ko wa lea mako ai ngai. Ia ke a. Lea ma. Ia mea ia whaasala lau ilunga. O wata. Uai kala lea. Ai nong ia o kala o la ko we hanga kala. Ala wa kupe fōringa mai o auma. Ia wa whai. Wa whaikan mako wai. E ke le mea pe a kau kurioso e whai se misa ma wai. Fifi le mua pea o tau. Ko e pe whai kadi a uia ma. Fusu ko o kasi akula ua uia por kala me nunga inge. A wale a whai na fua o tau. Ia na nofo a la le watani tonu. O lau ke sa moa ni mako whale. Au le e pu e aku o waka mwha mai o lau ke lafi mai tuare ka male le fionga ta isi. Lea ke whawhekai ai pepero ko ngakange. Ia mo koe li diu, mai almatu ainga. Ia mau mai loe. Lango le HRPP lea o ke kinga ingai. E whamatala atu le moni mal whamaoni o me whai le fionga ta isi. Ia le whamatala ngana. A whailai e so whawhita uri le ula leo ka o whingi Samoa. Te mila nei te aloi fo oi Samoa e whaawuru lau tang. Whaawuru la lau tang. Ai whaawuru la lau tangi. Anai ai a oe ia whaamaumaunga o mea sa tautala. Ia tangata lea e whaaleanga ai oe. Wala wai el tu la fono Samoa. Tau fia i tangata na te whaaleanga ai na lesi tangata. Ai awalai ke anu mamao e whaawuru lau kangi fo ile renga e wha. Ia nga whai mai a pai mala whai kusa o mea lana e whaalongo ai tele vai ia mai mawai taimi te anu mamao ai ai. A ke mila ngei mo la tau lai ta ofi la tau wha mamaunga. A ve sa o ai sa moa i ofisa o leo. Ia manu laua. Wa maua lea manoa tau te o ai tangata nei lea wha lea ngaina o tau. Ia o le tala atuna. Tele fia anu lai ave ia sa utangi ia i tangata ia. Ke le fia kawi masui wha pena ia tangata. Wo fai ian mele fai kule epa. A ko ngua ia mawe inga whioki. E mawe inga whioki kakaka ia whika. Ia e ho kala ula la. Ia o le tala mua le na. Mo la tau la ia fai al whatau whaaleanga i le malo. E mawhai ana whai au tala i malo. A whai e te iloa i le sao ia leo malata o nanga.
Fai la lau whaitionga nga i leo leo. Ia maau mai la le mea wha maonia ai lau whamatalanga ia whai leo leo. A wā ea latu i Samoa ai o ifo mō lia o e kōlo ia le whamatalanga lea. Whai le whamasinonga. Ia o le mea tonu fo ia lea na mafu ai o na le mawhaina o leo leo e mō lia le ala le pule. Le ngalai si la fia le leo leo e le iai ni lato mau mautitu. E mauti no ai o le ala i le pule na so ai na la vea ai tamai titi lea. Ia na utau whaafonga le whaamasinonga na wha ngā solo nei. Na fua angala na le e wala aua ku kākou e kuainga loka leo e ale ala le kakaunga ave le ala le pule loka o le ama le a. Whaata wānau fo i ala auri pe o nau tau whaafonga i le saunoanga le komesina o leo. Ia malatou uma. Kaunga avaku ia le ala le pule loka i sesi poku avaku mai masem le ama le a. E le ima whai e leo na whai e le mea na. Leanga iai tua patatua o le mea. A umma whasusuenga ai le whaasanga mai lola ia leo le tangata lea. Sūlo ma oe. Sūlo ma oe. Poro ofisa o leo o ai lava oe lea te whai e le mea lea. Pe ior vo tata inga fo e le fionga i atu i whaasina Perkin tau Mauhido ma le fionga fo i atu malu. Lea na tau fia i Samoa, ai na ana la tau maua lea nganga o le wha maulalo ma le wha mangalo. Lea na wha mangalo ai tangata nei na la tau fia, au te whai atu ana whai ate au. Koe e whanga o fia wha mangalo. Ia na wha mangalo ke le kai minga o fwai Samoa, nei se winga whai mai eiro koe inga. Ia au i le, ia talatu na ia i le mea leo le tau whaleanga. E le leila wālalo tau whaleanga. Ia, ma tāpena i pēa loutu ngā mau i nei e te monu i ai ma e maliua ia. Ai kau whaleanga ai e ke koe fia alu i oi Samoa i le mea le tau whaleanga ai. Ia e ke alua kua whaamanga mai le mea o le nguto o le tū la whono i ate oi. E mō lia ai lo tau whaleanga. Ia o le whaamtalanga atu le nā ia te ia i le tātou tu stala lea. Ia se e watu pese le tasi e moli ato ia lo whaanga mō le mato au tustusi lea whatu a tau mafuta mai nei tae. Ia te sooi fo i lea ma le statum tā upu tala mai ei fo i tō wha. Ai
15 minute ua te ai nei. 15 minute ua te ai nei le tu lai valu I sini au se talia. Ia o le tātou mata upolo na lua, tala mai ai fo il tō whā le manu so tātou watunu. O ke kilo kui kua whā le si wā ngā leanga le whai mai a ua make ai wano. O le mea foi. E ti ngā foi e le o ta italea e whai mai ai ni wha matalanga. Ai a o nei na ta whaitau ma ta tiro pe wha longo foi ni wha matalanga e whai se isi tangata. E ka ke o soi fua fo I alo ka ika. Ke ia fo I wa le mana I ai fo I le aso I maleali. I wha matalanga se sao le leila. Se wa avea nge upenga ka wha ilangi wha pengei ma mea I sa saa I ai le. Ia mafau nga leanga o le to atelo le mamanu o le atunu o le mafau o le mingau. Se e ofo isi kanga kakuro na makukua ia maka ukia ia. Se fai kawa kulava ia le ko mengi le a Torin misala Torin ke le yo na finangalo. Ai ete ilo ai nu e to e tatala lava itua ele aliina o pali I John tai malelangi o ia le na o lo ia faia mea pio ia e to e tatala ai itua tangata o le fasa ia le fasa onga la o le saunoanga le a Torin misa. Ia o le saunoanga la lea, ia e vai o Torin, ia e mes fo inisi e le malama. E le whaapea o le ai ala kuanga e le kasanga loka ia le o oe, e le ai. E ala na tau le upu loka, o lai awatu o I tatonu e whai ia umolianga, whai ia umolianga. O na avatu lea maltula fono I toi tatala I tua oi. E sa ili la ma su ia molianga ia. Ia pe o le ale tūlanga o molianga nei pe wha amaonia ia o na toi tatala leo oi. Ma au mai loa lea so o le a ai tūla ia I tari o molianga nei tūlanga wha apena. O le ai le wha apea o le avatu loa oi ia ngasanga loka ia leo oi pe apea. Pau lava mea e loka na o mo tangata fasi o ti tangata. E wa fo I e le mo le va ma tangata lautele o le mamalo le atunu. Tangata la na e fua le le mamalo le atunu e ali malo al malo. Fa pena fo I malo ia a leo. E pe tatau ia fa pena fo I malfa masinonga pe tatau ona toi tatala I tua le tangata. Ia pe loka I pe sa ia o le aso ona fa masinonga. E pe la mea leo fai mai ai Torin le hai. Wal te fo ina o le wala au mai fo le malo le atunu po le amea le loka I taimi fo watuana iatu. Le loka I la auli ma le ai. E le ni wha amatalanga ua e le se ngerengi tua inga onga ia to ngā mea wha pēnā le ai. Inga e whaatua o I tonu e whaatino ia ngā ruenga leo. Tu mai loa ia to oe ma le aso o le a whai ai le su e ina o oe. E te tari I mea nei wa tangi mai ai le mano le atunu. Hea, e mo I lava o tele I leo. Ana o ke muso e whamakala kia ke hoko ke uko ula ia kaika. Ia ai o te malama umafo I mea whapena. Ia lea la Torin, ia o le whasaonga na watu ai tonu, ia koe kakala mai fo I ale moe ai, ia koe kakala mai ai le siaso na so ai tūlanga whapena. Ia o le whamtalanga atu na ia mahala mai fo ia tātou I nai Samoa. O le mesili maldaua. Pei kusala o le mea lea. Pei le mea lea na nau ai ia lauli. Lea na la vea I le whamatalanga lea a komesina o leo. A le hala le mea, kusalenga whai mai komesina leo, ma leo ia saipani. A le hala le mea, le fo ina iai ma le fionga I le minista o leo. Le hala le mea tau te leo ai loa e molia le ala le pole. Ia, waku ia whamtalanga leo, ia koe whapea mai loa le maltala. Ai se hala le mea tau te leo ai loa e avatu le ala le pole, e loka I se potu na o ia ma avatu ai loa ma Samuelu, ia e loka I se potu na o ia, kusa o ngai o inga la na whapena,
lea laua o iai tagata lea le lii lea fai po kala me lea mea la na faapena lea foʻi e manao ia laʻu le fai ia le ale le pule ae lē mafai e lē mafai la ona o lae silafia e leoleo e lē moni o le mea faufau ia na faamatalaga la lena e kau iai foʻi si o kau malamalamaga kele lava i le fauiaʻiga o mea ia tau faapea pe foʻi la o le mea lea na tupu foʻi i le afioga iā tiu manu matua o nei tagata e o lava faaleaga ia kaʻika a laʻu aʻu loa e lē o aʻu lae tigā i ai tagata nei e kigaga iā tole afua ae pei le e o mai e faapā mai faapea e o aʻu le kiga i le lako o le mafai o ko le afua ea o le mea la lana tupu iā tiu manu matua tulou lava foʻi lau afioga tiu manu matua ua taʻulou suafa o lea sa au mai foʻi le talaua o kemi foʻi faapeegei le kupu ai faalavelave iā tiu manu matua lea lana faamatala e tiu manu iai luga o le tatou pokala me na vili atu leoleo e leʻi ola leoleo e au mai tiu manu pei le mea lea leu fai nei e skoka e le faigei lea lii lea ae na tani iai tiu manu ua lelei o lea o le a o alu atu na alu ala tiu manu iai o le faleoleoleo e leʻi faapea na ia ae o mai foʻi kakou faasalalau ea lea la o le tala foʻi ia leoleo na faii foʻi ia tiu malu e leai ma se mea iā fāina ai oe ia ona o le paoā foʻi le mananaʻo e faaali le paoa lea lea ua salalau nei le paoa lea lana mafuaina ona iai o le fioga iā tiu malu e ui iā laina na alu kiu malu faiaga faamakalaga foʻi lene makaʻu ai fua ia laʻu fioga ia kele amaga iaiga le agau keloiga e makua mamaoa iā ou lagona i gai lou mafaufau gai lo le mafaufau tiu malu po le a lava lou lelei a e loto leaga loa se tagata o la e avi ese ai ou lagona lelei ma ou mafaufauga lelei mea faapena lea lau te iloa e le o aʻu le tiga i ai tiu manu le tiga na ia tole afua ua na te lē taitai ona mafaia le tofā tatalalai le afioga le tapaʻu faasina iā tole afua a o lea la pe faaui ma ia ke aʻu loga le malia o se mea leaga ae misa ia se kamanoa ma se mea o se fafige so le kaʻu mai ai alii e no potino mo le mea o le tamanoa na te faia ga ke faavalevale ai mo fige vai la o kou kamalolo ai foʻi isi kamalolo ai faapega ua avea lo lakou lē mafaia o ko le afua ma mea o le aua mai ai fua faikaʻika faamolemole o i kou paga ae a fai foʻi o mea ga ko ke fai ai kou kua fafige li ai la o ke lē faakagaiga na koe ke fai mai ai atea o i kou kua fafige fai ai kou mea ga malalau mai kou mea ga ua ko ke fai mai ai ake kau faaui mai ai kou lē mafai o ko le afua ai o tou e ala tou lē mafai a tole afua kulou a Samoa o tou ia tou te noko toleaga iā tole afua leaga e ko ke loko ele e lea aga kou loko mamā mafai kou mea i le auala mamā e sili aku mea ko ke fai anga i lo mea ua umanga fai ko le afua ae ranga i le mawhainga kou sili pe a fai ko ke loko ele e lea ko ke kau mawhai ai fai se mea ia whaape i e sili aku le mea lea ngau fai ngai lo le mea sa fai ko le afua e koe efa e sili aku langa maka ngā le mea li ke kau mawhai ai ngai lo le mea nga fai ko le afua ai sea le anga sa fai e to le afua i lo na loto mama a le ua kau mawhai o ele e fai i le loko ele e lea mare kau mawhai wha akusa kusa le ai lea mu fai akusa o ape a fai ke le malama i a fionga le atua i le mawhai po le ale ke le wau kupe le mawhai ona e fai a se mea i pei o mea ua umana fai e to le afua pe a fai ele e lea lo loto ai a fai e wha mama lo loto mawhai le awala mama whakua e mawa loa leo ngā le mea ngā sili atu loa ohe ngai loa mea ua umana whai e tole a fua ai sea la sa whai le lei lava au fuafuanga e le eisi na alu o lua tasi o iai ia o le awa onga ngā mo o kou ia e kou ke whao ngā inga au kou ke whiika i ngā ia kore a fua a o le mata upulona lua na o wha longo i le mawhau whau ma le pepelo wa le mawhai o na tineia
E lea li lea o vevesi ai nei le mea. Le faufaunga lea na fai. Fataltana noa mai tau te iai. Le li o fepule ai. O fepule ai. Lea o tau te noa mai le tau te iai. Mai a te ena uma mo le mau ia na fai a Yeremia. O ke ofo i le maa faufau. O ke ofo i se valea i ngā akekele. Iwi lea. Whawhekai fo i wa maua fo i lea whaataltana noanga. Ia lea fo i wa umantau fie tato ofisa whaataltana noanga le. E momoli atu i sa moa i o lo i a leo leo. O lea wa sautala noa mai mata upo le whaamasinonga. A o lea ele i uma le whaamasinonga. A o lea na momosu e tutu i le pusa. E momosu e tau tō i luma o lea tua e tau le mea moni. A o lea wa sau i lunga i e whawhanga pēa le whaafafonga anga le manu le tinu i mea pepelo ma pepe. Lea wa sau ua whina wale whai mai e se umatua i ngā a leo leo. E se uma mori maua leo leo. E se i lea whawhawhea na se o lea nga e halu ngei i kuai si umu i a kau ofe. Sau le atali le uso o tau ofe mori maunga wa ai a oe a le uso o tupuola mori mauna wa ai a te oe alwa tu la tau ai ngai si umu. To ia fio mai le fio nga i a tau ofe mori mau ola o oe na e alwa tu si umu. Ala whawhawhea lava nga e sanga whinga umakawale. Ia ka ilo sa mua po le a se tau sila. A se tau whaafonga. Ia kalanga. Leo saua ka umai luma i ne mawhaafonga anga. Le asanga whaia i whea. O le asanga whaia i whea le se o makua i o uofo i le whewhewhe o nei tangata i pepelo sole. Masalo nei tangata ua ngalo i ala atau e iai se atua. O ke kai o karikongo lava ua ngalo i tangata nei e iai se atua. Ia le whamanga ko mai tui whaasina broken tau wau hiro. Koe anu kukuila, whaapea fo ia ropeta. Koe anu kukuila, ia mai, me kasi ia moli mau. Lea ngā anu i fo i tutuila, o le tau mawhai. A o, saka kau ngi kanga awangi koe o mai lungo. A o la kou fo i kai ko lua. Se i kau awaku ia i ei se upu o le ola. Se whaapea se e malo. O le awhawhewhea nga kau o mai e kau mawhai e koe su i se si ofu. E le mawhai. E le mawhai nga su i se ofu fau. I se ia kuai. Oka, pe umawa kele ea foi. E le mawhai. E maasai, maakili maasai ai pea. E paule mea mawhai e na su i le ofu fau. Kau mea sao. Whaamaulalo i luma o le atua. Wa se uma nei mea uma na whai. Ma o i whale i o whewha i mea lawa i kanga malala. E tau i ei le tau mea leanga ua whaia i ale ala le pule. Wa awa ngei whaapea o kou, ua sao o kou, onga o kou keisi le ai. E le i umar whamasinonga. E le mai le ai se tau alofanga mai le mea le tau whaia. Fia mo ni maua leo leo. Fia mo ni maua leo leo. Se. E le iei se mea nga whaia. E le iei se Samuel. Le iei ni pāki nga whaia. Fia. Nga kasi a mo li maulefa me nga whai pāki. Nga li mo li maua leo so si vai. A o ka uma ia nga kau. Ele ai se mea na whaia. Ele i loa fo i le mea nga. Le mea a le wa avea le kuku le pusa ma mea o le a o maia i lunga e kau ma whai e whai se e kawa la tau e whepule ai. A o e whaalongolongo mai o ele whepule ai whatau mata sua. Whaamole mole se i kawalua i lalo. Ko ke fiu ko ke kaua mai e waso kuan por kalame al maotavi inga o le atua. Whaasa o kou pepelo, kou mea kala pepelo, kou mea fau leanga, kou mea loko leanga i ale ala. O mea nana whai umai, nā mea uma, o no tau le ma whai o le ala. Anga kou wola o kou e whai aku ngi mea sili aku i ale ala. E sili aku o kou i ale ala, pe anga whaapea kou ke o e whai, o i lele makakalo i le akua. A whai e ke le poko pe i o le ala, a whaapoko o e le akua oka, e sili aku lo waka mai ngai lo le ala. Pe a whaapea ke matau i le atua, ma whaatonga i le atua, ke maga o ia o sili aku ngai lo le ala. Ia le whai ngō fie i o le mea. Ai le i tautala i se upua umanga whaanga ngana i le atua o tau. Ai whaare lawe, ia ngā o mea lianga, ka uwa lea i nunga o risi, ka uwa lea. Ia a whai aku lo lomi o mea,
o mea kāu. A lea kama i ka ia o ai. O lea kama i ka ia o mali. Sole, ia whai aku na maka ngā i nungo le si maka ngā. Ai kou sanga o mai ai nungo o penga te whailangi. Tau te whawhanga le mamalo le atunu. Vai o tau. Na o tangata vai la wala e fia whaalongo longo ia o tau. A o tangata iai le mawhauwhau. Ngā o le ingo kulou sa moa. Ngā o le fia whaa ni fo idene. Ngā o le fia mai. E pe a kilo ia o tau. Ma tau mea ia tau te sanga o mai whai. Ko mea leanga wa umana whai wa leanga umai le mamalo le atunu. Ia le mea na whai tete le sanga oso mai lunga. Wa ai o tau e ti ngā le mea. Ana wha pēa o le ainga o le ala i le pule o ni ainga i le lei o la tau mawhauwhau. Ua lewa lava o na wa aise si o tau i se mea e o ia te o tau. Ai leanga o le ainga o le ala i le pule i o na uso ma o na tua whaafine ma lo na au ainga a toa. E te leo la tau mawhauwhau. E whaahali o la tau winga ita. I tau mea leanga ua whai le la tau toa ngane ma le la tau uso. E ala lea ia la tau lava ia nganuenga whai le le. E fo mai les. E lo ia isi. Kule le isi. Au oko. Ka lo whai. Oko woa ko fo i ko ke whai pule. E kau maua isi nga whisosoangi. Ko ainga ma ko. Ai ko woa ko whai ngā whauwhaunga se mea leanga o le vai. A wape anga lewa lea ma le vai. Se manua lewa na ino i mea leanga i e whai. Wā ngeila. Fea la wo iai mea sa e fola inga kau ke manguia i ala auli pe a uma mea nge. Ia, le manguia la le whaamanga mai a kangu mamalala. E ke alu iai. Manga pau ngā le manguia. Ma le whaanuma inga. E le koe ave e se inga le ngā luma. Vai, e le lei lava lau falpuipui inga ua le lei au mea whainga duenga. E le anga lau falpuipui lau whaikala. Falpuipui lau ainga ngaoi. Fale pui lo fau o me pepelo ma le pepelo. Fale pui lo fasioki kangaka. Fale pui lo kauma fai e faa fo ile le faa o kulanga le anga pe fai fos fai. Ko nga fale pui nga siri e pe a hera kumba e waku ai al fale pui. A al fale pui pe a fai ele le au me fai nga duenga. Ka wakiri a kwa ia o ia o ko. Ia. Ia o le tala na, ke le iro ia o koupo matala mai ni o tau whina ngalo mō le whamatala. Mō le mea le, me mai e le mawhauwhau. O le ele iengi vai aso, whatu a umaina. Mālo mai le whamasinonga, ua le mana o e tū le pusa. O na ua whewhewe e tau tō inu ma o le atua. Ko ke whiu e whaingisi whamakalanga pa wale o le mea le wa lave ino koumwa unu. Wa kou whewhewe kou ke kau ko i rumo le akua le anga i pepelo umatou mea na whai. Ia ngā, e li whapea la wa kou mangu malo, le ia le i uma le mea, mai le i uma lama. Ia a ole, tala atu nā ia te o tau, ia ai ole. Le alava e whinau mai pea ia Doreen Misa, ia o na pau fo ia, o langona fo ia Doreen Misa ia e tatala mai ia John Taimalelangi. Ia John Taimalelangi. Ia. O le tala atu nā. Ia. Le a fo ia ni lape. O ngā luenga tangata. Ai aua tau te ngalo ia te oto. O la e soifua le atua. Po o le a lava le tau mawhai e wha pi o mea moi. E le mawhai. A pi o atua e koe sa. Pi o atua e koe sa. Mai langa o le mea moi ia e sao. E iai lava awala e tau mawhai ia e wha pi o. A o mata o le manu o le atu nuu. Ia a toa ma le sina whanga le atua i mea wha pi o ia wa tau mawhai. Mea sa o ia wa tau mawhai tangata e wha pi o. E iai lava le awala le atua. E toi vai la le awala le atua le na whai nei. I le leva na tātou lawina o nei whainga malo, soli whaavai. O le whainga malo, soli tū la fono. Leva tātou la ua mai lava ia lua tasi, lua tolu, lua wha. Tātou la ua mai ia le pi o le ala le mea le wai ai nei.
ke ia vai ska le mea la titi lava lea wa vevesi ai nei. Wa koe vevesi a lātou i a lātou. Ma ka ape ai lava lātou i a lātou. Ha foi o lege e ka penga i le atua le awala e whaasa o ai mea pio. Wa fiu lai tau mawhai tamaitai pale mea ina ia whaasa o mea pio lea. A wale i loa tamaitai pale mea po le alto e ngā whaasa o ai. O la sa whaasa o isi mea pio pio masa. Masao mai ai. Whaasao isi mea pio pio, masao mai ai. Whaasao isi mea pio pio, masao mai ai. A o le mea pio pio lea. Wale i loa la tamaitai pale mea pe whaafena whaasao le mea lea. Wai si la fia tamaitai pale mea. E tofu ai mai ia i tanu ngā malala. Pe a ona whaasao ina le mea pio pio lea. Lea la wa vea ma mea wa vai lua ai, ma maare pe lepe ai. Le vaenga lea. O awala le atua i mamana. O tatalo le mamalo le atunu e mamana. Le ngo le elengi le o le mamalo le atunu. Pe pau le o le ala leo le fa leo ai fina ngalo le mamalo le atunu. Usala o le kele pe o le pa u mai amawa. A o le mamalo le atunu. La tangi luma i le atua. E tu uina atu i ai tatou malo sa moa. Ia lo fangia le atua. Maua se toi fo i le file musa iai. Le ana sau noa professor de to famanino doctor afualo luanga lau pe wa matu ua tu se avenga se au pongi sa fa malu malu wa sa moa ina ua malepe fa nga malolea ai to ta pena le mamalo sa moa e to tofi mai le atunu se fa nga malo e va ia e tautai al tato atunu ia va ai la o to sila fia la sila la o to sa moa ile mamana o le atua le ata te tapua ia. Ai o te taritonu, ua ngalo ia whepulea i lea tua lea e mamana. Ia ai o le pese lea. E tā atua i fo isi i kau ingu le i puki i lewa. Awane ngalo stou a loe. Whaatau de ti ma le a loe. E maua le fionga i a masoe, lolo ane misa. O le ti ma le a loe, e taunga tā. Ai te sila fia, o lo so i fua ma lolo ina. E le ta tau na whai tau sine mea tau ngō fie. Tau si le taungata, ina ia wha alua i pēa lo le lo so i fua ma lo ina. Kau le ki ma le aloe, o fo i sau shake, ia e te wheso tai la i le whaletua ia oli masoe. Mō sau tim sau aloe. Ia mo le nei taimi, o nei taimi, o la fo i alu ma tatou wha amalo stino. O na la o le wa malu lumo o tau matua, wha tau la tatou tim ma le tatou aloe. Ia soani ai ai se taimi o iluma mo malulu nei i ole a fai ai loa tamai exercise fo i e soani ai loa le i lau ti ma lau alo sa walo so i fua malolo ina musika le mo oto.
Toes fuluma le ono minute o na tale o le itulaiva i sini au se talia. Le vi ingo le atua sa tapena ina le ekalesia me totisi sa mo tutotasi, sa mo patasi. Ia pe ona i nei sini au se talia pe ona o tau sila sila ma mai moa mai ai. Ia na mana ia lava vi ingo le atua i salani ai nei tai au fau. Ia a tai au timu ia mātou i nei i sini au se talia. Lea e whapea maito le fua e sera tau marewhau e te tau o na amele vido na i whataltanoanga pulea e mali tautai matautai ia e ina ia whai eiri reporti a leo leo umana ave. Wa uma o na i tonu, wa uma o na i a ao o a ri malu al mahalo ia le ia le whataltanoanga lea. Ile ai ma se mea e ngole ia tātou. Me se tātou malava. E mwhai o na utofutango fifo i e whaamau i lalo ia latou wae tele ai na umana to tua i lalo latou vido. Ia ua uma o na mawai a aoton mai pea ia latou vido ia. Ia o lea so la tae au i le itu la sifulu. Ia o lea talo mai ai le fontanga a sui tau wā malava le tātou HRPP. Ia mo latou fontanga i le istawa tae au i le itu la sifulu i mauta i pētesa. Ia wale tal noa i mata upu malava ia a o tapena wale wa uma nei le restala mo le mamalu le atunu ia o e palota ia le ala o le taimi e restala loa ia sui tau wā o le tātou HRPP e ieina isi tu malo na ta ilua mai ai la tau sui ia a o isi tu malo e le tele pe ana le tolu lava i tu malo na e ta ilua mai ai la tau sui ia ta tonu foi ia e ai foi se mafua anga tatau ua mafua ai ona ta ilua sui ia a tele lava o tatou i tu malo ia tasi lava le sui le wa au mai ai e moni foi le wha malo lava i le fionga i tai sili i sui tai ia ma le whailotusi ia e me se foi le komiti o lo whafoeina ia le talia ina o tatou sui tau wā ia mo lea foi ngaluenga tele le fai lo fai nei a pe foi la matou sui ia e lua ia nei matou sui sa fia tau wā uma i lalo le fua le HRPP ia ai ona ua le pasia le tatou sui mai ai le o tatou sui e tasi e le tatau ona lua tatou sui tamo mo e mai i le matou i tu malo lea matou i tu malo ia ua o talia ina ma le fia ia fulisia no e tele pisa ia e tamo e mai i le tu malo le matou ia ona ia i foi ia tala foi na au mai ia o talia ina foi ia uia ma le fia ma le anga whaftai ia e te tau lava ona tasis tangata tamo e mai i a matou ina ia manu malo mai tatou HRPP mai o te matua i fola atu i a te au lava ia i Samoa wana o le pelenga lava o le kola ma le supa o lea i pālota ia i le mamalo le atunu. E le o toi fia whaalongo lava le mamalo le atunu i nisi miliona po ni piliona mani pionga de ai. E le o koe fia whaalongo longo lava Samoa i ni mea whapena. Pau lava le mea lea i manana o ia i Samoa o le seleni e tu uni mātu i o taurima. Pau lava na o le mea lea mana o ai Samoa. Whapena e le tio fo isesi. E whapena fo i nei atu no o tātou te nofo ai. A le ai sau seleni wale mwhaina ai. E le la Samoa a le ai seleni e Samoa e kikiro kuloa la le la vela mai ni sakale ai ngala le karangi. Ke ia se ai ngā wāwhea ku kalkala ngoa ai loa. Ia makau mawhai ia, wālanga fo o tātou, whapena tātou. Ia ai uawhia mana o mia lava fo ia nei tangata Samoa seleni. Se ua umala aso. Nei fo i waitau, e te le o toi wa ai se pepe o toi whaisona ranga pekingi fo i lere tulou ie. Pei ona ia i la aso, le ai. Ua whaatau lava le pepa lātou. E whao ngāle le ia nei pepe, tō a whana nau mai, se ia ho o lava i na matua.
o le tūlanga na o le iai o tātou watunu o Samoa ua mana o mia lava le sele. Benefiti e tangata mātua mā sina ta itasi. E whaapena fo ine. E whaapena fo ia nai tangata o loo a fia i mana o ngā tū maupo ngā se ngā se tino o mā sina ta itasi. Ai e o le tātou kola ia e whaatasi le tausanga na mawala u lima se lauta la e tausanga. Ia ai o te talitonu e tamu whaivoi ia Samoa ina ia whawhiawhia ina pia tātou ia sa uma. Mai se la lea o le tau ngofio le soifuanga lea wa iai. Lea le ato i tu umai lalo le tau o le tātou po Samoa waipe o le matawhai o le matai ai lava lea tātou i Samoa o le po Samoa. La ato i tu umai lalo la i le toi mawas po Samoa i se lauta la. Lea o le ato i o lava i mea na mawail tātou po Samoa i a le fast full one tū pupo le limas full tā la. Lea la toi. E ala lele ave se o tiute ia ma sani o na whawhai nungo mea ai iaso whaiso. E mo o mia iaso whaiso. O le lewa ia na pisa i o le fionga i lea di whaipule ia lea le pule i le tala lea. O lea a whai atu le malo o salalau nei. Ai whai mai tala le malo ua taunga tāle soifuanga. Na o whaalongo ala o la unga i fo i ia sui o le HRPP i le mea lea la wa o tonu ne iai. E tatau o na whaatau ngō fie ia o loa i mo mia i aso whaiso. Ai le whaapea o le whaatutusa o le tau o le kangasi ma le tau o le tiute le tautala e. Ai le whaapea o le whaatutusa o le tau o le tiute o le tangasi ma apa ma whao ma mea whaapea na e le mo mia i aso whaiso. Ma le tau o le soifuanga le mo mia i aso whaiso o pe o le suka laisa me aitu aisa. Wa lema o na whina wai pe ato koe oe whaanongolongo i whondotanga i tono le maota. E whina watu lava le tua le HRPP ia tu lalo tiute mo mea e whaonga i aso whaiso. Ai le ma whai lava. Wa tā mau tā tutusa uma le vaenga lea ala lea wa whaatino ina i le avanga taua le HRPP o le a ave ese. O le a ave ese la funga mo mea ai ia po o tau mawhai e mana o mia i aso whaiso. Ia, lea la anu whai ai loa leo na po au ilalo le tau o le Pusamoa, tau o le Tangasuka, tau o le Tanga Laisa, Tanga Masima, o Aniani, Whalawa Mata. Ia, o te taritonu, a o loa ina tupul mena ia ele to yes fia ai. Awa ali e so manga, ia ngare o so kwa kungule a Laisa. A fiu foi ai le Laisa, fai kopai, a umal kopai, ia, fai pankeke. Pankeke mafola pankeke la poko o a ko inga pankeke o ko ngaki o a mea uma fai uma le tanga Whalawa Mata lea ma le tanga suka lea ma le tanga Laisa lea ina ua whaatau ngō fie le tau o soifuanga lea ia ngai koe o ale le mea masak pe umu a Laisa pe umu kalo ma kaamu e kukusa ale soifua malolo ina le umu a Laisa ma le umu kalo ma le kaamu ia ai maua fo i lau tu pe te anua i whaatau lau talo pe ai fia mana o mia fo i se maua fo i ma whaakarikari kai me au mai eile le whaamanianga fo i lea lea tua e ala le fuaka uru. Ia, makokongi o wha ia kalangolo whale. Wa fua mai rea whai. So ani, o la ua maua le tupe e whaatau wai ia le mea le lei. E whaatau wai le mea le lei. E whai ei na aine. E mo mori ei la le whaatai, ma le whaamahan. E le ma whai ni tupu mea lea. Pe a whai e te le pālota i le HRPP. E ke le koe, aua ke koe popole mai fuai i o a inga ia i nei au skaria mangi usila ma Amerika. Le ai, nā lava ua tausi lava oe e Samoa. Pe a tupul mea lea. E ma fua lao na tupul mea lea. E ala le lo pālota le HRPP. Pālota mo le kola. Pālota mo le peilenga. Pālota mo le supa. Pālota mo le ave esea o le tiute lea e whawhai nunga o mea tau mawha tau mo o mia i asa uma. A ele pālota lai le HRPP wha mole la ele mawhai na tupul mea lea. Ele mawhai lapa. E koe amo pēa le polonga
ma whaakarikari pēa po o a whea ia lolofa kuai kou a inga ia i Australia New Zealand ma Amerika. E a wakusi ngā kāla kou ke o la inga. Ai a tupul melea a whaito o tele lau au a inga. Whakai kai sfurukanga maua 5 awhiri tausanga. Whaino ale whaakau. Si a ko al pusa apa, fi o pusa apa. E whapena a whainga o mātou ia inei. A o te me mawali tutongi si a to ai se a langa lai mawali kupe. A o la tai me fai ai me ale lotu pe mai fa la velave pe va ko singa kupe ngai Samoa. A o le wata atia mātou ia welfare. E mātou te ola i lava mātou e ne whainga na. E whapena fo ia o tau Samoa. Si a ko al pusa apa. Si a ko al pusa pisupo. Si a ko a kule kanga laisa, kanga suka, kanga falau maka. Whaakumul pusa ai sai moa. Moa. Ea, a tonu fo i ore apa. Ai maltau ore mamoe. E sui ai lau tau maftanga. Ia whapena fo i maltatou faspovi. Ai ole whaura folanga valea. Male whaavare valea. Male lea lofa le whai mai ai i alwa enga la. Beanga nga whai a koe ke alo e whawhanga o moe. Koru se lau ni masfulu. Whaamole mole. So ia le whaavalea ina le mamalo le atunu. I o whianga o ai sau pāmoa. Mas pāmoa skou a inga skoru se lau ni masfulu. Ai fia kau mafamoa. Kau mafalau moa ia sa uma. So ia ko ke whaikala ai kālafu. I lea nga kou avea uma pisingisi. I kou whangau. Lea ngai mga amir kupe. Lea nga au mai kou ka whanga mai Samoa i lunga o kou whangau. E wha ai le ese pe mika. Lea ngai mga amir kupe. Ia whaafewhenga kou o mai whai mai mamalo lea kungu e whawhanga mua kou se lau lima se fono. Whai le pā povi. Masina se whai le pā povi. Se funu ma le lua povi. Masina ma whasi lau povi. So ia ko ke whaavalea ina le mamalo le atunu. Ia ore kala le ka. Pāloka le HRPP. Pāloka mo le kola. Pāloka ia malo le HRPP. A whai te le pālota le HRPP. Lona winga ke le pāloka mo le kola. A o isi tangata leanga. Ia whaanongolongo mai. E le pāloka le HRPP. A la ua whaamoe i tangata ia pāloka le HRPP. Lau ke oe pāloka inga ia maua uma e tangata uma nei. Po o whea ke pāloka ai. Pe ke pāloka i desi. Ia whia me marawaenga. Pe pāloka ia la uli marawaenga. Pe ke pāloka ia mori o marawaenga. Ia pe ke pāloka ia oilingo le spaki. Le iai ia si o kei fo i le o whaorasa marawaenga. Ai a whai ai tūlai mai le te apipi. E maua o mai tangata nei le. Whamanuianga lea le a maua tangata i e pālota ina le te apipi. Lea ngai le whatu au le malos o le tātou HRPP. O le HRPP mo tangata uma. Ai le se HRPP na o tangata tasipi o le mea le na whai e vaenga lea. Na o mai a whaamuamua tangata na langolango ina fast. Ai le ai. E le whapena ni tangata o le ali. O le mea sili ai na leanga. Leanga o Samoa e whaavai lea tu. E lea i lani winga whaatu au whaapea. E ta tau na ali mai tono le tātou malo. O ai lama le whai ngā malo. O ai lama le pāti o le atu la i mai. E la tau te taita ia le tātou malo. Ia kako wongo sa ia. Kako wō mai pe i lalo. O ala kou pureanga. Pe whailonga kangaka pe pau ala ni mea o le kako kure ia o le whailonga kangaka le ia vela lau ia so umar whailonga kangaka. La lau ia so umar kare pelo pe o le mea le na mawhaia. Ai matele a whaina ai. Ai sea mea sao moni ma le whaamaoni. Lea ma te tau tala ia. Ia o le tala atuna. Te le iloa ia o e pe sao lea. Mea o te tau tala ia. Lea maua sato to ta inga ma le afionga i le ata noa te sa Crichton. Ata noa te sa. Whaamalulua tu a whai o e whaafonga mai. Se o kau muaru fo e koe kausu e mai se waia e a mai e mawhai. Anu koe inga ma kapenga o māku. Se o pei o le anu o le whawhingi e fo i lele. Kapenga o ma bea o mai le heise mea o. Ia le wawa koe fo i ma le waia ngā. Ngā whaakau mai kāka so o ka iai. Ata noa te sa. A o wanu nei ai o maua se waia. Ia o le awala watu le aso atai au. Ai o te talitonu sa moa tato pokalame na mo nei tai au. Le a fo isau whaafonga mai tātou pokalame pe sa o pe se mea ia o tau tala ati ai. Ia, whaamore whaamangalo mai le au nanga. Ai o le au nanga ia. E le mawhai o na tu ualango maa losi le HRPP.
lango malosi o na tangata Samoa e whaamatala i o na tangata Samoa o ua pisi ai le pepelo le au vaenga pepelo i e whai atu. E tu i atu pēa le maot Samoa vi inga o le atua. Pe e te fia pisi ai pēa ma e fia lala o i pepelo le vaenga lea. Pe e te fia tani tonu i le HRPP. Ia ona e pā lota lea mo le HRPP. A wale manuia mosi o tātou lava atu nuko Samoa. Alualu pe i lunga Samoa matalasi ma le Samoa matangofie. E pe i ona tātou ia. Tau te sila fia. O le umafatia ia pe a kaso o mai nei le porkalame lea le e isi tamasi ama si ona tua a mai. O lo umafatia ia. E hala na umafatia. Le ngole a wala lea sa to a tele tangata tātou na sauai. O ko ai ngā fale ia ma to ai ngā loto ai sa tātou wola mai ele to a tele o tātou. O le tau mawhai e atiae. O le fia maua ngi whasira upapai lea mea, whaaku whare. Ia, po le lau mai o maa, e whau le whare fo i lea Samoa, ai po wheme i engi lau ngi wolokuma, a whai e le ai ngi lau ngi wolokuma e maua stou a inga. Ia, ka mai leo lau ngi fo i le lalanga le lau. Ia, ai ako ai whale, ato ai whale, yaso ia. O le mea la lena, o te mafatia ia, pe a owa ai nei i le ainga lea. Kalo sia i le, e iai le, por kalame sa fai fo i ele HRPP. E ave e fesosoani nei a inga whaapea, e whau ai ni la tau fale. Talo sia i le to e fai le por kalame lea, ave le whaamoa moa i si a inga sia. E ke le rope ko kusa o kou maa. A o kimi umalawa e ka ai por kalame lea. I le tato whaalawi loa lea, e se le mafatia o lo lotoi. I la uwa ai atu lono winga si a inga sia. E le aini lato a inga i fafo i nei. Wai pei lava o fafo i nei i New Zealand, Kukuila, Amerika, Australia. Lea wa alua i luma le ati ae o fale maanai o nei a inga. Ia ora wa una ia talo sia ia toe iai le porkalame lea le HRPP lea na fai. E iai le fesosoani. Tu sala o tu e su e mai le HRPP ia mai fafo i tunu i fafo, ia pangi, sainga, e lato te whaatu peina le pokalame lea. Ia na oa i lola ia leo o tangata fo i e whau whale o nei a inga ia e ke manga o mia lapa. Pau ala leo le mea o le a o kangi ai le HRPP le fionga le taitai sini. Fau se whale o si a inga sia o wawa ai atu iai. Ia ai ale malepe ai ngai wheelchair. E koso i lungo ala, koso i lungo mo meo. Fo i e tau. O le hao ngā fo i la leo le tupele te maua. A maua lau kupe, whaakau wau kanga si maa. Whape ngā fo i ka e peka ala ku nge kau fau si o ka whale mo ula i nga whau i moa. Kom whai e kau si maa uma wakare koe fia. Sa vari fo i lunga pala mo. Kau peia fo i ngei mea lea ka ke iei ngei. E ngā lapo si maa. Ai pau ala me lea ngai ole le hanga o tangata i nofo. Ia, maua loa le tupe, le watu i tausanga. Kau kanga si maa, ia nga si maa kuale se i kau le mea lai. E whata ele mai ei, e tangata mai sia na au te le alo tamaa lea. Ia, no ua unga ia kau. Ai le mawhaina tupu nei mea uma, pe a whaito te le pālota le HRPP. Tātou pokalame na nei tai au, tātou te toi mafuta fo i le asoa tai au. E ona pe i kau whai asi umi o le malanga le fionga i tapa whaasina. Le ngata o lo o malanga atu o ia ona o whamasinonga. Ia ai o le whaalawelawe fo i pe ona i ei Samoa. Ia ai tatonu tarsia ia mwhai on toi vawe so tai ma toi vawe fo i mai. Ia, o tātou mafutai fo i tātou pokalame pe o na masani ai. Ia, maua ka koe fia wa ai fo i ai fo ni nga au le lei o tapa au whaasina mal tamani. Samoa, a whai ei se nga ngana ua le tau tamali i lau whaafonga i lau tau tala li nei tai au. Ia, whale ia le whale o le atua lo fina ngalo e mangalo ai le o nanga ai u. Pau lava fo i o le mea wo i hai le sila fia ma le iloa. Ia, pau fo i o upu fo i mai e le atua. Ia, e nga ngana ai mo le nei tai au. Le mato au tustusi nungo apio fo linga fa apia fo ilungo le tato YouTube.
whaamanuia le atua ia te o tau ne aso whaatai tau whina ngalo matangofie e whesoasoani mai ai tatou pokalame nei tai au me se fo ia Doreen Misa e fia lava Doreen e whaani mai ona manatu inunga tatou ala ata. Ai me se fo ia oe o loo whaafonga mai te tono whaiwhai ngā ruenga o nisi o whaatapena mo ngā ruenga o le awa uli ai me se sifi pō whaamanuia le atua ia te o tau maua le tau malosi wale fia ngai matiu te mawhaiva o le au ave loli, o le au ave pasi, o le au ave upa, o le au ave taxi. Ai me se le whewhawa i le mamadu le atunu e whe mori tai whanau ia o onga, ma ngā ruenga o fō mai ma whaataunga, pui e le atua o tau mai whainga tāo le nei aso. Mai se lava a Basil Mount Samoa vi ingo le atua e lau futalai ngā whapura sānua Telemoas, ma walo malosi mai le alii. Ia e meise foi de tapua inga i maota malawa au nā le atua mawhaletua e meise o tupu mai e o Samoa ta matina mātutua manuia le tau aso nei aso tātou wheloa i le aso atai ao ia ua foi le ngalo le ala au mai sau mitiafu le alava e halu le tātou oka te lua fatu a malolo lava le tātou mitiafu ina ua o ia au kuso ia ai pālota loa le mea. Ia, o le whaamtalanga na whaamalom, whaafitai mo o tau uma, lea wa maua tau oka, ia e whaafonga mai, ia o le asto o nai o te iloa, o le a mautu uma mai ei te le oka, o na ua tele le tātou ofu ua alu, o lo o tele pea le tātou ofu e le se kola. Ia ai o te tani tonu e le fia whai ofu le se kola, to a tele le mamalo le atunu, e wilava in tonu sulu lima tāla, a o la lava i oka mai pea le lato fast food tāla. So i fua ia Samoa, mai le maota Samoa vi ingo le atua i Sydney au Setalia. Tawa Yesu